saib lawm hnub no. Muab tau khoob cev peb lub zos. Bye bye lawm. Máy ong này vô khống chế nha. Trông. Đấy. Quân rất chi là nhiều. Bây giờ chia thành đội hết, đi hết rồi. Mấy ông cả giao thông này, ông chủ tịch xã này. Đó, nó chia từng đội, từng đội đi thế này nhá. Hnub no puab yuav tuaj khoob cev peb lub zos lawm, puab tsis tau muaj ib zag ib qho ces puab yuav tuaj ua no lawm. Tam no ces puab tuaj khoob cev peb lub zos lawm, puab nqus tub rog ntau tshaj plaws na, tub rog ntshai muaj 3000 tus na, tab sis lawv muab chia tej đội ces lawv mus tag lawm. Cov no ces lawv chia tej đội xwb, txhua tej đội li no na ces li no ces tshuav ib đội yau no xwb. No ces lawv cia ua tsheej đội tsheej đội li no lawv mus tsheej đội lawm. Cov tsheb kws thauj cov rog tuaj ces muaj li 16 lub na, 16 lub cov tsheb kws thauj cov rog na. Lawv yeej diaj yeeb xeeb los diaj uas giao thông ib huam na, ces lawv yuav tuaj khoob cev peb lub zos na. Làm gì mà nhiều thế? Lawv tuaj khống chế peb lub zos na, vim tias rau qhov no lawv đền bù tsis thỏa đáng ces peb tsis tawm hauv no mus ces hnub no lawv nqus rog tuaj khống chế na. Lawv nqus rog tuaj khống chế peb lub zos na, tuaj lawv cov di meej na, lawv ua no kom peb cov Hmoob ntshai, lawv muab peb raws no na. Cov maib cov laag na ces lawv đền bù thỏa đáng na ces lawv mus tag lawm na, tshuav peb cov Hmoob na, lawv saib tsis taus peb cov Hmoob na, ces lawv đền bù tsis txaus, ces trong đó lawv nqus rog tuaj mus tawm tsam peb na, nyob thoob ntiaj teb peb cov Hmoob na. Yog hais tias nej pom li no hab nej xav li cas na? Nqus tawm thoob Hmoob peb lub Hmoob ntiaj teb na. Peb lub Nyab Laj no mas phem tiag tiag na, Nyab Laj teb no mas phem tiag tiag na. Lawv nqus rog li no tuaj na. Lawv muab chia tsheej dawm tsheej dawm na, nws muaj li 16 lub tsheb. Nws muaj 16 lub tsheb na, 16 lub tsheb lawv thuj cov kua khwv lam li 3000 tus rog na. Ces hnub no lawv yeej diuj giao thông ne, tej nom ne, lawv diuj txhua yam puav leej tuaj txhij txhua na. Lawv yuav tuaj khống chế rau peb lub zos no na. Hnub no muab tso rau nej pom, ntiaj teb pom saib nej nrog xav nrog saib saib zoo li cas na. Tsis tau muaj ib zaug kws lawv yuav ua li no na. Nyab Laj no mas phem tiag tiag lawm. Yeeb Xeeb mas tuaj, lawv Yeeb Xeeb ib huam tuaj na, lawv diuj Yeeb Xeeb tuaj ib huam na, tej nom tej tuaj ib huam na. Peb Hmoob yog nej nyob lub tsam thawj no saib nej xav li cas na. Nrog saib pab kuv chia sẻ mus na, pab kuv chia sẻ mus kom thoob ntiaj teb pab saib na, pab saib saib Nyab Laj ua no saib lawv ua puas hum kev hum cai na. Vim rau qhov tias lub zos no lawv tau pas na, lawv tau pas ces raws li tej ywm yam meej txhwj maib na, maib los mus rau laag na ces luag pauj tej txiv hmab txiv ntoo tej liaj tej teb na, luag pauj thỏa đáng ces lawv kuj txaus siab mus na. Peb li tsis yog tias peb tsis txaus siab tawm na, peb yeej txaus siab tawm tab sis mas yog lawv khiab peb tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev, tsawg heev lawm na, tsis raws li tus cai lawm na. Peb tsis tawm ces hnub no lawv nqus rog coob heev tuaj na, lawv nqus rog coob heev tuaj, lawv yuav tuaj tsoo peb tej vaj tej tsev na. Nej pab kuv chia sẻ mus kom coob li coob tau na. Saib peb Hmoob Nyab Laj phem tiag tiag na, peb cov Nyab Laj no phem tiag tiag na. Nej pab kuv chia sẻ mus kom thoob teb chaws mus na. Tub rog coob heev na, tab sis lawv muab fon cia tag lawm na, fon cia tag lawm. Lub sij hawm no ces lawv fon tag lawm thiaj tshuav npaum no xwb na. Lawv muab fon cia tag lawm na. Nếu ai thấy cái video này giúp mình chia sẻ nha. Giờ chúng tôi đang ở cái lòng hồ cổng Rong Bách Thưởng. Đấy, trong đó là dân người Kinh với lại dân đồng bào người Nùng. Đó, trong khi đó là họ đền bù thỏa thuận, nên là họ đã di rời. Không phải dân chúng tôi mà không chấp nhận và không đi, không di rời. Nhưng mà do đó là nhà nước hỗ trợ không thỏa đáng nên là dân chúng tôi không muốn đi. Nên giờ cán bộ bây giờ đều quân để khống chế dân chúng tôi tại địa chỉ thôn 9, thôn 10, thôn 11, xã Cư San, Mơdrdak, Đắk Lắk. Ai thấy cái video này hãy giúp tôi chia sẻ mạnh lên. Từ lúc chiến tranh giờ chưa có lần nào mà làm thế này, cho làm lòng hồ cũng thế. Đấy, nhiều xe rất là nhiều, rất chi nhiều, khoảng 3-4 ngàn thì quân cảnh sát cơ động. Hãy chia sẻ giúp tôi mạnh lên để đồng chí ban tự quản. Pab peb saib na, lawv lwm hiam tiag tiag lawm, tsis pub mus kawm ntawv kiag li lawm, tsis pub me nyuam mus kawm ntawv, dhau kawm ntawv tsis pub mus ua noj ua haus lawm, lawv tav tsis pub mus lawm, pab peb saib lawm. Pab peb saib kom zoo na. Nyab Laj phem tiag tiag na, teb chaws no Nyab Laj phem tiag tiag na. Pab kuv chia sẻ mus kom thoob lub ntiaj teb no, cov Hmoob nrog xauj na, phem tiag tiag na. Lawv dam, lawv ho cem diam kub ngab coob heev na, kub ngab cov tom nej pom no lawv yeej tuaj, cov tsheb kws tuaj no lawv ho cem tuaj, lawv cem tuaj coob heev na, lawv yeej tuaj coob li coob tau na. Cov tsheb kws thauj cov rog no lawv yeej mus coob heev na. 16 lub tsheb thauj rog na, muaj kwv lam li peb plaub txhiab na. Ces cov kws nom kws tuaj cov tsheb no, cov tsheb kws nej pom no mus rau tim kws cov tsheb no mus rau tom no, nram no nws yeej tuaj yeej txeem dog li no na, nws yeej tuaj coob heev li no na. Yog tias nej pom kuv zaj video pab chia sẻ kom thoob lub ntiaj teb no na, cov nom no phem tiag tiag na. Coob tiag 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 lawm cov no, nej pab xauj lawm, cov nom no phem tiag tiag na. Hnub no mas lawv tuaj, leej twg tsis yeem mus lawv twb yuav nce saum tsev tsoo na, lawv yeej coj bảo vệ na, lawv yeej coj yeeb xeeb kho mob ib huam na. Ces hnub no lawv tuaj ua phem tau peb Hmoob na, yog tias nej nrog pom saib nej xav li cas na, pab peb chia sẻ kom mus thoob ntiaj teb na. Muab fob tawm ntau ntxiv tau mog. Phem tiag lawm, phem tiag tiag lawm, Nyab Laj mas phem tiag tiag lawm. zam hlo mog, nrog ua nws txee taw hlo mog. No mas lawv coj tib neeg tuaj khoob tsev coob heev na, poj niam lawv rub tej poj niam ib huam tuaj na. No ces yog lawv mus tag na, txij li ces coob heev na, muaj kwv lam li peb plaub txhiab tus tub rog na, tab sis lawv muab cia, lawv cia tsheej dawm tsheej dawm ces lawv mus tas tsheej pab na. Ib zaug no ces tshuav cov kws tsawg nyob rau qhov no lawm xwb na. Ces lawv tuaj li no ces yeem tsis yeem lawv twb yuav nce mus lauj tsev pov tseg tsoo pov tseg na. Kuv teb tsis tau nej cov tis nyav na, tab sis nej pom zaj video pab kuv muab chia sẻ kom coob li coob teb chaws nrog pom na. No lawv zov tsis pub mus hlo li lawm tej no, zov tsis pub tib neeg dhau kev hlo li lawm. Phem tiag tiag cov Nyab Laj na. Tsis muaj peev xwm kawm khẩu trang thiab, lawv ntshai tuag thiab, lawv tsis tau khẩu trang zoo them. Ntshai tau, puab twb tau ntshai tuag puab tsis pub quay lawm. Uas lawv muab fab koom tej dawm tej dawm tod tsis paub tias lawv mus ua dab tsi na, lawv ntxhais lawv nkag ib tse ib tse mus. Lawv khoov tsev txhua txoj hauv kev lawm hnub no. Txhua txoj hauv kev hnub no lawv yeej muab tav tag tsis pub mus ua noj ua haus li. Coob heev. Coob heev li, tub rog lawv muab fab cia tag lawv mus tag lawm xwb na, lawv mus ncig tag lawm na. Coob heev na, tag kis no ces muaj kwv lam li 3000 tus na, mas tsis tau tsoo dov tsis tau teev cov ib yam kws kho mob tej na, cov kws kho mob mus rau cov kws nom ces tsis tau muaj na. Ces nws yog tseem yog tias cov quân đội xwb ces nws muaj kwv lam li 3000 ntau tus na. Hais no yog thawj zaug na, Nyab Laj teb na, no muaj yog thawj zaug na. Txhua qhov lawv tau pam ces lawv yeej thom dav lawv yeej khiav na, tab sis lub zos no lawv tsis hlub lawv txawv tiag tiag na, zag no mas txawv tiag tiag na. Lawv ua phem tiag tiag. Luag tau pom dua lawv tawm tsam peb Hmoob zag no, zag no mas lawv tuaj tawm tsam peb Hmoob. Zag no mas lawv tuaj tiag tiag, zag no mas lawv tuaj leej twg yeem tsis yeem lawv twb nce mus saum tsev tsoo pov tseg xwb no lawm. Yog tias leej twg khoov tsev mas lawv coj rog no lawv yeej ntes lawm, lawv yeej coj ib lub tsheb kaw neeg ib huam lawm. Phem tiag tiag lawm. Lawv thaiv txhua txoj hauv kev lawv tsis pub mus lawm, txoj no yog txoj ceev kawg peb mus ua noj lawm. Pem hauv zos no lawv lam tav lawm, nram qab zog nram no lawv lam tav tag na, yeej tsis muaj chaw mus qhov twg li na. Lawv tseem thauj tej tsheb tej tsheb li no tuaj lawm. Lawv yeej tav li no. Los saib, lawv yeej coj tej txheb tej txheb li no tuaj mus. Cov no cov kws yuav coj mus lauj zeej meej li tsev lawm, lawv yeej nqua rog txhua ncua lawm. Phem tiag tiag. Phem Nyab Laj no mas phem tiag tiag. Tsis paub tias lawv noj mov lawm noj dab tsi loj lawv ua no. Phem tiag tiag Nyab Laj no mas. Tsis muaj xiab mov noj los ko. Phem, phem tiag tiag. Chống đối xe nhà nước có đang giết người không chia sẻ mạnh lên. Không có ai giúp chia sẻ mạnh lên nhá. Không, cái này là do nhà nước nó khống chế mình chứ không phải do dân mình khống chế nhá. Cứ ai thấy video này cứ chia sẻ lên mạnh lên nhá. Chia sẻ mạnh lên nhá, không sao đâu, cứ chia sẻ mạnh lên nhá. Leej twg pom pab chia sẻ na, chia sẻ kom thoob ntiaj teb no na. Muab hais tiag tiag mas puag thaum kws tseev tsees los txog huam no luag yeej muaj looj hau txhua qhov, luag yeej tsis muaj ib zag kws yuav zoo li no li na. Pem yav meej txwj ces luag yeej ua, luag yeej pauj raws tus kev tus cai na, ces luag yeej txaus siab khiav na. Peb Hmoob nyob txog twg los yeej yog vim li ntawd na, luag tsis hlub peb Hmoob ces luag xav muab peb Hmoob ua dog ua dig ces luag yeej ua no rau peb Hmoob na. Nej pom ces pab kuv chia sẻ kom mus thoob ntiaj teb na, leej twg paub zeem pab kuv muab zeem na, rau qhov tias peb nyob ntawm lub looj hau cộng đồng Bách Thượng na, ces rau qhov ces lawv pauj peb cov zeej meej tsis txoj kev txoj cai ces lawv pauj tej nyiaj txiag tsawg heev na, ces lawv muab tej nyiaj txiag noj tag na, ces hais no ces peb Hmoob tsis yeem tawm na, ces lawv thiaj li nqus rog na, nqus rog nqus tsheb cứu thương coj tsheb kaw neeg, lawv yeej muaj txhij muaj txhua na, lawv yeej muaj txhij muaj txhua. Yog hais tias leej twg ib cav thiab chống đối ces lawv yeej ntes kiag na. Ces leej twg yeem tsis yeem ces lawv twb muab vaj tsev tshuav pov tseg tas li xwb na. Yog tias leej twg ib chống đối ces lawv yeej yuav muab vaj tsev tsoo pov tseg. Yog hais tias leej twg muaj txab peev xwm ces koj tsis pab peb no chia sẻ lên mus rau pem Trung Giang na. Qhov no ces lawv điều huyện này, lawv xã này, lawv điều tỉnh xwb na. Vim rau qhov tias txoj cai nyob rau Trung Giang ces luag đại bản giá ces luag yeej ua raws nraim na, luag yeej ua raws yog kev yog cai tiam sis mas rau qhov tias ntaub ntawv tuaj txog hauv no no ces luag ua tsis raws txoj kev txoj cai lawm na. Ces hnub no ces lawv yeej niaj hnub tuaj li no xwb, niaj hnub tuaj li no tuaj khống chế xwb na. Ces ob hnub no ces yeej yuav kub ntxhov li no mus txog thaum kws cov qhua tawm tag hauv lub looj hauj no mas thiaj tag na. Yog tias tawm tsis tag hauv no mus ces yeej niaj hnub tuaj khống chế li no xwb na. Tub rog mas coob heev na, tub rog mas trong khi cov tub rog tsis teev cov nom cov tswv cov yeeb xeeb cov giao thông na ces cov tub rog xwb ces khoam kwv khoam li 3000 ntau tus tub rog lawm na. Ces yog nej leej twg pom kuv zaj video no lawm, leej twg paub txhais kov txwm pab kuv muab txhais ua lus Nyab Laj, fob kom ntau li ntau, chia sẻ ntau li ntau rau. Vim tias lawv tsis hlub peb Hmoob, lawv xav ua lwj liam rau peb Hmoob xwb. Yog nej leej twg pom, pab chia sẻ kom ntau li ntau rau. Peb Hmoob txawm nyob qhov twg los yeej tsis muaj txoj kev sib raug zoo nrog luag li na. Luag yeej tsis hlub peb Hmoob li na, luag yeej xav ua kom peb Hmoob tuag tus noob xwb na. Yog hais tias nej leej twg pom pab chia sẻ na, peb Nyab Laj no cov nom tswv phem tiag tiag na. Paub lam ua. Tag kis no mas tub rog coob heev, tab sis mas yog lawv rau qhov dov lawv tsis pub peb muab kuais fob le mam na, ces lawv yeej kawm, lawv yeej kawm tsis pub peb muab fob na, ces peb kuais twb yog kuais thaum kws lawv khoov cev lawv tsis pub peb kuais na, ces lawv muab cov kuas i coj mus phân đôi phân xưởng na, lawv phân ua tej đội tej đội ces lawv mus kiểm tra cov zos na, ces lawv mus kiểm tra cov zos. Lawv yeej nkag ib yig yig li na, lawv nkag ib yig yig, yog tias tsis yeem mas lawv yeej khoov cev, lawv yeej mus dawj tsev pov tseg li xwb na. Luag hais tias dân giàu nước mạnh no tab sis mas yog no tsis yog hais tias nước mạnh, dân giàu nước mạnh no, no ces nước mạnh dân nghèo xwb na, ces mej tsis saib na. Puab yeej tsis pub cov tuab neeg dlhau kev kiag li lawm. Yog tias cov nyob kev deb no mas thiaj tau mus xwb na, yog tias hauv lub zos no lawv tsis pub dhau kev cai, dhau cai mus li. Pab kuv chia sẻ ntau li ntau rau lawm. Mọi người hãy cho